back to my native language, Cebuano. And it's been a while, my last video. But anyway, let's get started. I miss you. Gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo. I like you. Ganahan ko nimo. Ganahan ko nimo. Ganahan ko nimo. I like your smile. Ganahan ko sa imong ngisi. Ganahan ko sa imong ngisi. Ganahan ko sa imong ngisi. I love you. Gihigugma taka. Gihigugma taka. Gihigugma taka. What is your name? Unsay imong ngalan? Unsa imong ngalan? Unsay imong ngalan? Where are you from? Taga-asa man ka? Taga-asa man ka? Taga-asa man ka? You are beautiful. Guwapa ka. Guwapa ka. Guwapa ka. So, until next time, guys. Adios!